Já, velkomin í Rauðan raunveruleika. Við ætlum að fjalla strandveiðir. Nú hefur Strandveiðifélag Íslands boðað til mótmæla á laugardaginn af því að strandveiðum hefur verið lokað. Aflaheimildirnar eru búnar og þeir 48 dagar sem áttu að gefast voru ekki uppfullnir. Kerfið á að vera í gangi frá 1. maí til 31. ágúst en bæði á þessu ári og á síðasta ári þá var því lokað fyrr. Til þess að fjalla þetta hef ég fengið til mín hérna Guðlaug Jónasson, Rut Sigurðardóttir og Kjartan Sveinsson, strandveiði fólk allt. Takk hérlega fyrir komuna. Við byrjum svolítið að tala fyrir fólk sem ekki veit hvað strandveiði? Sko strandveiði er yfirleitt talað trillur þetta eru smábátar og trillur, þannig að við erum trillukallar og konur sem að stundum þetta og ég held að ef ég man rétt að þá verður báturinn ekki vera lengri en 12 metrar, er það ekki rétt? Jú, getur verið sko. Eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta eru smábátaveiðar. Og það sem við gerum, að við notum ævaforna veiðaðferð sem heitir skak. Og skakið virkar þannig að þú ert með rúllu með gírni á og endanum að þá er ein stálsakka sem er 2,5 kíló og svo 3-4 önglar þar fyrir ofan. Þetta fyrir niður á botnin og svo hífur upp 3-4 metra og fiskurinn bítur þá á önglana og sér einhverja hreyfingu eða eitthvað svoleiðis. Og þetta er ein elsta veiði aðferð sem að fyrirfinnst á, eða bara sú elsta við Íslands strendur. Þannig að þetta eru strandveiðar. Það er sem sagt, við erum að skaka. Við erum skakarar. Og þegar kvótakerfið var sett á fyrst, þetta hefur svolítið lagst af allavega í þeirri mynd sem það var áður hérna á Íslandi. Já, það er búið að þrengja alveg rosalega mikið af smábátum og ég var á Neskaupstað að funda með smábátasjómönnum þar fyrir 2 vikum síðan og þar var mér sagt að á Neskaupstað fyrir svona kringum 1980 að það voru 140 smábátar að gera út frá Neskaupstað. Og nú held ég þeir ná ekki einu svona 10 sko. Nei, einmitt. Og það var náttúrulega markvisst á fyrstu árunum að það var markvisst verið að eyða út smábátunum sko. Þú máttir ekki byggja nýjan smábát án þess að fyrna þinn gamla sko. Þú varðst að farga honum og þú varst bara að saga hann í sundur og brenna hann sko. Og svo var bætt ennþá meiri í að til þess að smíða nýjan báta þá þurftur að farga 2. Þannig að þeim hefur fækkað alveg svakalega smábátunum við Íslands strendur og kvótakerfið er náttúrulega bara, það hefur bara bólað okkur út sko, við keppum ekkit við þessa stóru risa sem að geta bólað okkur út í krafti peningavalds síns. Og þetta eru minni rekstrareiningar, þú veist, en smábátarnir, en að vera með einhverja risastóra frystitogara og stærri útgerðir og svona. Þetta er bara þú og báturinn þinn. Þú og báturinn þinn og kannski nokkrir félagar eða fjölskylda vinir. En svo bara fjarar þetta svolítið út, kvótinn fyrir allir til stæðstu útgerðina, þar er búið að eiga sér stað mikil samþjöppun. En svo er fólk sem vill, og áður fyrir þú gastfærið út á smábátaveiða, en þú þurfti þá ekki að kaupa eða leigja kvóta oftast af þessum stærstu útgerðum. Og það bara eiginlega var ekkert að borga sig, þú varst ekkert að koma út í plús úr því, eða það? Já, það er búið að reyna allskyns, það voru dagakerfi og svo, það er búið að setja allskyns kerfi á og svo búið að leggja þau af og færa inn í kvótakerfi og það er búið að rokka með þetta fram og tilbaka. Og á tímabili þá var bara gjörsamlega vonlaust að ætla sér að hefja trillu útgerð. Og það var í rauninni bara gjörsamlega vonlaust að gera það þangað til að þetta kerfi sem við búum við núna var sett á 2009. Og fólk það var maður, Ásmundur Jóhannesson held ég hann hefði heitið, hann árið 2007-2008 þá fór hann að sigla út bara án kvóta. Hann var ekki með kvóta en hann sagði bara, mér er alveg sama, ég ætla að sækja sjóinn, það er minn réttur og hann vissi það og hann taldi að þetta kerfi eins og það væri að brjóta stjórnarskrana okkar. Þannig að hann gerði það bara og talan alþjóð hetja mörgum fyrir. Og í kjölfarið þá kemur mannréttindanefnd Sameinuðu þjóðanna og segir að kvótakerfi sé óréttlátt hvernig ég á komið á. Það brjóti á frumbyggjarrétti meðal annars að sækja sjóinn. Og í kjölfarið á því 2009 þá kemur nýtt strandveiðikerfi, en það ekki. Og þar á að vera hægt að sækja sjóinn á þessum afmörkuðu tímabilum. Jú, reyndar var úrskurðurinn var á grundvelli fyrst og fremst rétti til búsetu og atvinnufrelsis.
að þú átt að geta valið þér atvinnu og búsetu. Það var grundvöllurinn fyrir þessum úrskurði hjá Sameinuðu þjóðunum. En já, þannig að nú höfum við þetta, við höfum þennan úrskurð frá Sameinuðu þjóðunum, þannig að ég held að það verði bara mjög erfitt í þetta skiptið að taka þetta af okkur. Og við ég held að við þrjú erum alveg sammála um það að við ætlum ekki að leyfa því að gerast. Látið þetta ekki yfir ykkur ganga. Nei. Og hafið einmitt efnt til mótmæla núna á laugardaginn. Ég ætla að mæta og styðja þetta. Ég hef aldrei verið sjómaður sjálfur en já, maður sjómanna ættir alveg báða leggi allt niður. Þetta er svo mikilvægt. En þetta kerfi sem er núna að þá að virka þannig að því það er sagt að ég vera þannig að séu þessi 48 dagar sem fólk hefur til þess að sækja sjóinn. En bæði núna í ár og í fyrra þá er þessu lokað af því að það er ekki nóg að afla, það er ekki nóg að kvóta sett inn í kerfið. Þannig að það klárast alltaf og þá er þetta bara búið. Af hverju er þetta svona? Er þetta ekki smá tvískinningur frá stjórnvöldum sem að þetta átti að vera eitthvað annað en þetta endar að því að vera eins og það er og bara dugar ekki til? Jú, þetta er náttúrulega sko, þetta þykist vera það sem að kallast sóknarmarkskerfi en þetta er í rauninni aflamarkskerfi vegna þess að við erum alltaf stoppuð áður en við náum að klára tímabili og þetta er reyndar 4. árið í röð sem að við erum stoppuð áður en tímabilið klárast og það styttist alltaf með hverju árinu sko. En ég verða eiginlega að fá skjóta þarna inn í að það sem fólk skilur ekki alveg oft er að við höfum ekki nema eitthvað kringum 1,8% af heildarkvóta í íslenskri lögsögu. Þannig að þetta er algjör hungurlús sem okkur er útlutuð sko. Og þessi 10.000 tonn sem að við fáum, að þetta er bara alvöru dropi í hafinu sko. Já, þetta vegur ekki þungt. Ég var að rannsaka eitthvað að reyna að skilja þetta. Á það ekki að vera í kringum 5% af aflaheimildum sem fer inn í kerfið? Þorskaflaheimildunum. Já, sko 5,3% kerfið að við erum hluti af þessu 5,3% kerfi en við erum bara eitt hluti af því sko. Inn í því er líka rækju og skelbætur og allskyns byggðakvótar og línuívilnun og annað slíkt sko. Og eins og Gulli segir að við fáum náttúrulega bara fyrst og fremst þorsk og svo smá ufsa og karfa. En ef maður tekur allt hitt, síldina og loðnuna og allt með. Og burt séð frá því að þetta smábátaveiðar geta verið svona félagslegar, broslega jákvæðar fyrir einstaklinga og fyrir smábyggðir að fólk getur farið og sótt sjóinn með fjölskyldunni með einhverjum vinnum og peningarnir koma beint inn. Frekar hann að sér til launamaður eða eitthvað hjá stórútgerð. En fyrir utan þá góðu eiginleika strandveiðana að þá er það líka vistvætni. Er það ekki Guðlaugur? Þú varst að segja hérna fyrir... Jú, það er alveg svakalega tölur og þegar maður tekur eins og nýjustu rannsóknir þarna 2021 sem var birt í vísindatímaritinu Nature með botntrollstogarana að fyrir hvert 1 tonn af fiski sem er veiðað þá losa 50 tonn af kolefni, 50 tonn sem er ekkert smáræði sko. Koltvísýringur, einmitt. Já, og við erum að tala að þeir eru með kolefnisspor upp í 500 sinnum herra heldur en bara eins og bátarnir hjá okkur út frá þessu og það er búið að senda bréf þetta hérna á alla alþingismenn, ráðherra, forseta, loftslagsráð og víðar, og það er engin áhuga á þessu. Það er bara að vera þetta krukki almenning, en það má ekki snerta á þessu. Stórundarlegt það sem við erum með Vinstri græna og þau leggja svo mikla áherslu á þetta og náttúrulega það liggur gríðarlega á að við náum að draga úr útblæstri, það er ekkert grín. Eru hagsmunirnir bara of sterkir hjá stórútgerðinni? Það er ekki hægt að veita meiri kvóta? Liggur ekki hundurinn grafinn þar? Já, það er annað mál hérna, það er rannsókn 2004 sem að sýni það að í botntroll að það er stórt hlutfall af fiski sem að fer undir trollið og skattast, skemmst og jafnvel drefst og það er algjör þöggun með það líka. Má ekki tala það. Sóun. Já, þetta er bara partur af fiski sem að við myndum vilja veiða. Botntrollstogarinnir eru bara að taka fisk frá okkur og ekkert annað. Og þetta er alveg með ólíkindum að þetta skuli vera leyft og það mætti alveg byrja, þú getur ekki kannski banna botntrollsveiðar á einni nóttu en það mætti byrja að þrengja að þeim og veita minna til þeirra og herra til umhverfisvænna veiða sem væri bara mjög eðlilegt í dag. Og þetta líka við ekki bara að þetta sé útblásturinn og koltvísýringurinn en er það ekki líka þannig að
smábátaveiðarnar eru ekki eins skaðlegar fyrir fiskistofnana sjálfa. Það var engin áhrif á, svo til engin. Já, og það er sko, það er fiskistofnarnir og svo er það líka sko plastmengun, ég menna við skiljum ekkert eftir okkur nema bara þessar stálsökkur sko, kannski smá nælonspotta en voða lítið og svo er náttúrulega meðaflinn okkar bara 0 sem engin sko, ég menna við erum ekkert að veiða hérna seli og hérna æðafugl og eitthvað svoleiðis, ég menna þetta er bara, þetta er alveg hnitmiðaðar hérna veiðar og voðalega lítill meðafli sko. Erum ekkert að draga í gegnum loðnutorfur eða síldatorfur eins og botnrástorfur eru að gera og valda stórum skaða á því gegnum rigningasvæði á síld og svoleiðis. Þar ertu á svo stærri skipum, það ertu með svona stór net og þau fara og grípa allt sem þau geta þarna og eiga það til að skemma ýmislegt í kring. Togari sem er með 2 troll að gúmmi og járnarusli sem hann dregur til botninu viktar 27 tonn. Viktar 27 tonn. Þetta mun hrófla þetta er bara svo jarðít á botninum. Já. Þetta sést ekki og það var ekkert sagt. Já, ekki smá röskun á sjávarborðinu. Já. Þannig að við bara rétt snertum hann. Sko. Smærri fiskur, hann leitar venlega svona á æskustöðarnar og hann þarf athvarf. Hann þarf að fjela sig bak við steina, bak við þar og hitta þetta. En þeir jafna þetta allt saman út. Já, þeir ná ekki að fjela sig fiskarnir. Svona síður sko, til dæmis. En Rauð, þú ert með heimildamynd sem þú er búin að búa til og heitir Skuld, Mér hlakar rosalega til að sjá hana. Þetta er náttúrulega strandveiði, þetta er eitthvað sem hefur lengi verið partur af okkar menningu og bara hvernig við sækjum lífsviður væri. Hvað varstu svona sérstaklega að skoða í heimildamyndinni? Já, ég gerði sem mynd sem heitir Skuld eftir bátnum okkar. Ég og maður minn gerum út bát sem heitir Skuld. Og mér langaði svona, þetta er mynd eina vertíð á bátnum Skuld, eiginlega svona fyrstu vertíðin okkar og mér langaði svona bara að sýna einmitt bara hvað við erum að gera og hvernig þetta lítur allt saman út því að þegar ég fór út í þetta með manninu mínum þá voru vinir mínir og vinkonur í kringum mér sem höfðu raunverulega ekki hugmynd hvað við erum að gera, höfðu bara enga tengingu við þetta og það er ekki því að þau hafi ekki áhuga á að vita þetta, það er bara það er eins og þessi komin eitthvað svona rof á milli eins og við sem að missa tengingu við hafið og eins og þú sagðir, þú ert komin af sjómönnum en samt veistu rosa lítið þetta. Já, en ég er alveg viss að það áttur örugglega afa eða eitthvað sem stundaði þetta og eins og Kjartan var að segja, þetta er elsta atvinnugrein landsins. Þetta er eiginlega ástæðan fyrir því að Ísland var byggt. Gulli segir þorskurinn og sauðkindin. Já. Já, en raunverulega fyrst Íslendingurinn, hann fór út á árabát með snæri og öngul og veiddi sér til matar. Og í grunninn bara sama veiði aðferð. Þetta er nákvæmlega það sem við erum að gera. Einmitt. Þannig að ástæðan fyrir því að landið var byggt og sauðkindin. Já. Já, þannig að þessi mynd er bara svona strandveiðivertíð þar sem við vildum sýna bara raunverulega hvernig þetta lítur út og þetta sé raunverulegt að við séum ennþá til og bara þetta sé mikilvægt. Og já, þetta er svona saga af svona sorgum og sigurum á einni vertíð því að þetta er ekki tekið út með sæltinni sko, þetta er engin svona glansmynd, þetta er alveg svona stránkeiðarleg. Sýnir hvernig þetta er í raun og veru. Já, mikið bileri og vesen og svo líka mikil fegurð og romantík sko. Kvótakerfið eins og við erum með það núna að það er að fara með og hefur verið að fara með samfélagi í allt aðra átt þar sem að samþjöppunin er að vera gríðarleg og með nokkur risastór fyrirtæki sem er að gera út. Við erum með risastóra báta með þessar smábáta og við veitum alltaf hvernig þetta er orðið núna þetta eru mjög sterkir og öflugir einstaklingar og þeir hafa beitt sér lengi gegn því að sjómenn á skipunum sínum fái almennilegan hlut fyrir það sem þeir eru að gera og láta taka þátt í alls konar greiðsluþáttöku og annað slíkt og lækka laun, reyna að halda launum niður alltaf hjá fiskvinnslu fólki og annað. Mér finnst svo hrikalegt að við séum ekki að taka stefnu í aðra átt að efla frekar einmitt strandveiðarnar og ég hef heyrt hugmyndir frá Ólafi Jónasinni sjómanni að honum langar sko að ríkið myndi greiða niður smábátagerð, að við myndum kannski reyna að búa og efla smíði á smábátum hérna heima, rafmagns smábátum, þú veist, og fá hagstæði lán fyrir ungt fólk til þess að fara og sækja sjóin einmitt. Og fólk segir sko kvótakerfið er gott af því að arðsemin er svo mikil
og kannski það þannig að þú færið sko meiri peninga í heildina liti út úr kerfinu þegar það er svona samþjappað og annað, en peningarnir ekki að dreifast vel og þetta einmitt verra fyrir náttúruna. Sko það sem ég segi með þessu gott að allur arðurinn fari á örfáar kennitalur í samfélaginu sem að nota arðinn til að fjárfesta í bankum, matvöruverslun, tryggingafélögum og flutningafyrirtækjum, eða ekki miklu betra að arðurinn dreifist bara á fleiri þúsund kennitölur út allt samfélagið, fari í neyslu alla landsbyggðina. Veist, þetta ekki geimvísindi. Akkurat. Þetta á bara að dreifast út allt. Þannig myndu byggðirnar mun náttúrulega einhvern veginn ná að halda sig við og það náttúrulega þvert allt annað að gerast núna. Og svo annað vinkill í þessu vegna þess að sko stórútgerðin tönnlast alltaf á því að Ísland sé eina landið sem ekki niðurgreitt af ríkinu eða sjávarútvegurinn ekki niðurgreittur. En og að við megum ekki hrófla við þessari arðbæru grein og hagkvæmnin sé svo svakaleg sko. En það þarf þá að útskýra fyrir mér að þegar nú komum við trillukallar og konur og okkur gengur bara ágætlega og myndi ganga betur ef við fengjum aðeins stærri hluta af kökunni. En ég myndi vilja að einhver myndi útskýra það fyrir mér hvernig það getur verið hagkvæmara, þjóðhagslega hagkvæmara að selja fiskinn sem fyrst og fremst útflutningsvara á lægra verði heldur en á hærra verði. Þeir geta ekkert útskýrt það að því að sko seinustu tölur sem ég sá frá 2021 að þá var togarafiskur, þorskur, að hann var sko seldur á, ef ég man rétt, 271 krónu kílóið meðalverð, en sama ár að þá var okkar fiskur seldur á 336 krónur kílóið. Þannig að ef við erum að fá hærra verð fyrir þessu útflutningsvöru, það hlýtur að vera þjóðhagslega hagkvæmara. Þið botnið ekki alveg í því hvernig stórútgerðin á að vera einhvern veginn í erfiðleikum með að fá út úr þessum mikla peninga því að það nóg að fiski á Íslandi eins og það þarf ekki að vera endilega eitthvað súper ofurflókið sko. Já, en sko Ruth, þú varst náttúrulega að kaupa bát, ekki satt, og þannig að þú veist aðeins það sko, ég meina, þetta að fá lán til að kaupa bát núna? Heyrðu, við lentum í rosa miklum vandræðum með þegar við keyptum skuldina, við áttum ekki fyrir honum, þurftum að fá lán fyrir honum. Fórum í bankan og þetta bara svona lítill bátur, hægengur, hann var ekki dýr og það gekk bara mjög illa, þeir vildu ekkert aðstoða okkur þó þetta værum hann að fjárfesta í atvinnutæki og myndi koma peningur inn á hann. Þannig að við gátum ekki leitað til bankans, en þeir voru samt æstri að lána okkur fyrir fellhýsi eða hjólhýsi eða eitthvað slíku. Það hefði ekki verið neitt mál, við hefum getað keyrt þarna bara daginn eftir með fellhýsi á lánum sko. Þannig að kaupa bát, það var alveg ekki engin leið að fá lán fyrir því. Þrátt fyrir að það sé klárlega einmitt eitthvað sem atvinnuskapandi. Og erum langt sem við borguðum hann upp sko, það tók ekki marga vertíðar að borga bátinn sko. Þannig að það eins og kerfið sé þeir ekki að vinna með okkur sko. Nei, einmitt. Neytendalán á fellihýsi frekar en að fá fyrir smábát sem geti virkilega skilað inn en maður fær að sækja sjóinn, það að segja. Og nú voru strandveiðarnar stöðvaðar í fyrradag eða ekki á miðvikudaginn og í tilefni vegna þess að þá hafið þið búið til mótmæla á laugardaginn núna og ætlaði hittast við Hörpuna klukkan 12, safnast saman þar og labba svo niður að Austurvelli. Það ætlum að hafa gaman, það ætla ekki að vera skemmtilegt en með smá slagkrafti líka vekja athygli á okkur en svona á jákvæðan hátt. Já, berja borðið svona með glimt í augat. Við sjáum hvað þetta gerir þetta vel, hvað strandveiðin getur verið mögnuð og hvað þetta er mikið málið fyrir okkur öll. Þannig að mér lakar til að koma og standa með ykkur og styðja ykkur og takk kærlega fyrir komuna í Rauðan raunveruleika. Og við sjáum vonandi sem flesta laugardaginn, förum að styðja þau, þetta varðar okkur öll og eigum ekki að leyfa stórútgerðin að fara svona með okkur. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk.